Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Конникова. Кутском ми валтӥсез бордысен. Мар сюлмаськытэ кыл кутонэз быдэсъян удысын ужасьёсты но мар кыске егитъёсты та уже? Ижкарын УФСИН-ысь егит офицеръёслэн форумзы ортчиз. Пичи Пурга ёросысь Пугачёвоын ӝутӥськись черк йылэ киросъёс ӝутӥзы. Калыкез ӟечкылазы Ижкар но Удмурт митрополит Викторин, элькун кивалтӥсьёс. Чебермаськон арбериосты кылдытонъя Ибырвесь юрт юбилейзэ пусъе. Ижкарын мастеръёслэн этноужъёсынызы нимысьтыз возьматон усьтӥськиз. Толшорысен 18 сюрслэсь ятыр водительёслэсь автомашинаен ворттылон правозэс таланы быгатозы. 15-тӥ январьысен выль кат улонэ пыӵаны кутске. Соя адямилэн 10 сюрслэсь ятыр тыронъёсыз люкаськемын ке, транспорт нуллыны лэзись правозэ таланы быгато. Асьме шаерын 18 сюрс адямилэн 10 быдэн сюрслэсь ятырен тыронъёссы люкаськемын. Оглом пунэмъёс 3 миллиард манет котыр. Выль кутэм кат пӧртэм транспортэн ветлыны правоез таланы луонлык сётэ. Со автомашинаос но, квадроциклъёс но, мопедъёс но. ГИБДД-е тыриськонъёс сяна, катэн чакламын алиментъёсын пунэме кылемъёс но судэн пуктэм коньдон берыктонэн герӟаськем мукет учыръёс. Экспертъёслэн чакламзыя, выль кат улонэ пыӵаны кутскем бере, Россиын 450 сюрс пала адями правотэк кыльыны быгатоз. Соин ӵош катын озьы ик пусъемын: тыриськонъёссэ ворсам муртлы транспорт нуллыны луонлык берыктэмын луоз. Таяз арын элькунамы урод ӟечлыко кудӟытӥсь юонъёсын сэрен 150-лэсь ятыр адями улонысь кошкиз ини. Лыдпусэз шараяз кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Тазалыклы кышкытлык вайись аракыен вузкарон интыосты шараян вылысь ӧнерчиос рейдъёсы потало. Озьы Ижкарысь одӥгаз вузкаронниын спирто суретэн 200-лэсь ятыр флаконъёс но уно сур таламын. Кивалтӥсез административной кыл кутон улэ шедиз. Та выллем кат тӥян учыръёс шараясько карысь трос гинэ вузкаронниосын. Рейдъёс бере 28-эз ворсамын ини. Туннэ Ижкарын егит офицеръёслэн форумзы ортчиз. Отчы люкаськизы кыл кутытонэз быдэсъянъя управлениысь ӧнерчиос. Кыӵе юанъёс туннэ соосты сюлмаськыто но мар кыске егитъёсты та ужан удысэ, тодӥз Роман Вагинов. В конце 90-х годов пытались совершить побег при помощи вот этой кошки в одной из можгинских колоний. Побег был предотвращён. Кыл кутытонэз быдэсъянъя управленилэн музеез огшоры калыклы ворсамын ке но, со Ижкарысь одӥгез тужгес тунсыкоез. Чапак татысь адӟыны луэ пӧртэм арбериосты, кудъёссэ пытсэт сьӧрын пукисьёс лэсьто ӵемысь пегӟон понна. Соин ик та удысэ ужаны лыктӥсьёс азе чурыт куронъёс пуктэмын. Но егитъёсты со уг кышкаты, шӧдске. Рано уходим на пенсию, льготная пенсия, соответственно, и выплаты достаточно денежные. И после того, как ты покинул службу, ты можешь также обращаться в медицинскую часть. У меня отец как бы ветеран этой службы, и я решила по его стопам идти. Мынам аслам дышетӥсе вал, дышетӥз монэ обществознаниен, со мыным предложить кариз вал мыныны вот сыӵе институтэ. Асланьяз кытын ужалод, тодӥськод ни? Асланьзэ мон ужасько али Ленинский районын, уголовно-исполнительной инспекциын. Каждыйзлэн, ваньмызлэн тодэмзы потэ, кыӵе перспектива вань та ужын, направлениын. И вань-а перспектива? Вань-а перспективаосыз, вань. Сюлмаськытӥсь юанъёссэс егитъёс сётыны быгатӥзы кивалтӥсьёслы но. Озьы али ужаны кутскись офицеръёслэн тодэмзы потэ, воштӥськоз-а пенсие потон арлыд, кызьы тыриськоз уждун но со вӧзы пӧртэм ватсэтъёс, со сяна, кыӵе ужпум пукто кивалтӥсьёс та ёзэт азе. А задачи у нас одни: обеспечить исполнение уголовных наказаний в местах лишения свободы, соблюдать права человека в местах лишения свободы и приложить все усилия к тому, чтобы не было допущено побегов из-под охраны, массовых беспорядков, захватов заложников и так далее. Вот это наши основные задачи, которые решают сотрудники в исправительных учреждениях, следственных изоляторах. Ужан амалъёсынызы тодматӥзы кречетысь ожгарчиос но. Та пумиськонын басьтэм тодон-валанъёс егит офицеръёслэн ужазы кемалы тырмоз ай, шуо ӧнерчиос. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар азьын элькунысь нюлэсъёсты чакласа возёзы. Нюлэс возёсъя министерство ГИБДД-ен но полициен огазеяськыса тэльёсты но сюресъёс вылын дежурство радъялозы. Шаерысьтымы тэльёсты эскерозы мобильной патрульёс. Сюресъёс дурын ужалозы стационар постъёс. Кызьы ивортӥзы нюлэс возёсъя министерствоын, эскерон ужрадъёс кутскозы 18-тӥ толсурысен. Озьы ик Выль ар азьын эскерон ужрадъёсы 200 пала нюлэс инспекторъёс пыриськозы. Кылем арын кыл кутон улэ кыскемын вал одӥг адями. Министерствоын пусъё: азьло браконьеръёс тросгес вал, шаерамы улӥсьёс нюлэсэз дунъяны но жаляны кутскизы. Выль ар кызъёслы мыно вузкарон интыосы. Со сяна, луонлык вань тэле мыныса аслыд но кыз бырйыны. Со понна вазиськоно интыысь лесничествое. Тодады вайытом: кат тӥяса кыз корам понна штрафлэн быдӟалаез шаерын улӥсьёс понна 3-4 сюрс манет, огазеяськонъёслы 20-ысен 40 сюрс манетозь, юридик огазеяськонъёслы 200 сюрсысен 300 сюрс манетозь. Урмон висёнэн черлам сюрес, куницаез кутӥзы Ижкарысь Октябрь ёросысь одӥгаз нылпи садын. Соин валче санитар но противоэпидемической комиссия люкаськылӥз. Карын улӥсьёсты черлэсь утиськон понна сак кариськыны куро. Уката ик соосты, кинлэн ньыль пыдо эшез вань. Удмурт Элькунысь ветеринария управленилэн ивортэмезъя, ар кутсконысен элькунамы пудо-животъёс но пӧйшуръёс пӧлын урмон висён паласькон 117 учыр пусъемын. Мийымлэсь со 30 процентлы тросгес. Пичи Пургаын выль школалы кулэясько. Татын кык дышетсконниос: шоръёзо школа но гимназия. Кыказ ик чакламлэсь трос пиналъёс тодон-валан басьто. Дышетскон кык сменаен радъяське. Кык школаын кыказ ик кык сменный полностью, сыӵе ик 670 нылпи, именно Пургалан, соос второй сменае дышетско. Али тани только письмо солы лэсьтэмын, дасямын. Тодады вайытомы, Россия кивалтэт школаосын выль дышетскон интыос кылдытонъя 2015-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам пуктэтэз юнматӥз. Соя Россиысь ваньмаз школаос пумен одӥг сменаен дышетсконэ выжыны кулэ. Удмуртиын 131 школаосын дышетон кык сменаен радъяське. Отын 25 сюрс пиналъёс тодон-валан басьто. Программа быдэсъяськем улсын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын, Алнаш, Сьӧлта, Кез, Дэри, Вавож но Эгра ёросъёсын выль школаос пуктытыны, вужъёссэ тупатъяны-выльдыны чакламын. Ваньзэ вӧлзэ 60 пала учреждениос. Ижкарысь аэропортын тупатъян-выльдон ужъёс понна куара сётон кутскиз. Со «Мерлыко Россия» ӵектос сайтын мынэ. Радъясьёсызлэн пусъемзыя, Ижкарын омыр транспорт уг азинскы. Со совето вакытэ кадь ик кылемын. Нош дунъёс мукет каръёсын сярысь вылӥенгес. Куара сётон кыстӥськоз 15-тӥ куарусёнозь. Ижкар аэропортысь самолёт ӝутскон-пуксён интыез выльдон ужъёс вуоно арын кутскыны быгатозы ни. Со лэсьтӥське Россиысь транспорт сӧзнэтэз азинтон федерал программая. Ижкарысь аэропорт 1974-тӥ арын усьтӥськиз. Со дырысен самолёт ӝутскон-пуксён инты рос-прос тупатъямтэ. Со арысь аре уродгес луэ. Пичи Пурга ёросысь Пугачёвоын ӝутӥськись черк йылэ киросъёс ӝутӥзы. Калыкез ӟечкыланы вуылӥзы Ижкар но удмурт митрополит Викторин, элькун кивалтӥсьёс. Пугачёвоысь черкез ӝутонын эшшо одӥг пусйымон нунал. Тани храм йылэ киросъёс интыяськозы. Соосты вӧсяны но Пугачёвоын улӥсьёсты ӟечкыланы вуиз Ижкар но удмурт митрополит Викторин. На многая лета. Берпуметӥ черк йылолъёс но нырысетӥез кирос вылӥе ӝутскиз. Сыӵе ик амалэн интыяськизы мукетъёсыз но. Черклэн вылтусыз ик воштӥськиз. Службаос али нуисько черк вӧзын сылӥсь вӧсяськон коркан, нош ваньмыз кутскиз вить ар талэсь азьвыл. Мы ещё, помню, стояли под берёзками здесь, молились, ходили сюда вот несколько бабушек. Дождь, не дождь, снег, не снег, слякоть, не слякоть. Молились, стояли под берёзой, просили Господа, чтобы дал. И Господь нам, вот видите, такую красоту благословил построить. Вӧсяськон корка пуктэмзы ик 2011-тӥ арын луэм шукырес учыр дыръя милемды утиз, шуо Пугачёво котырын улӥсьёс. Инмарен валче татын вал ини, службаос ортчо вал ини, и сомында коркаосмы кылиллям сӧсырмытэк. Потому что туж паймыса бертӥм вал и паймим, что коркаосмы сыло. со быдӟа взрывъёс бере. Выль черк Инмар Анайлэн «Неупиваемая чаша» иконаезлэсь нимзэ нуллоз. Таӵеез Удмуртиын ӧвӧл ни. «Неупиваемая чаша» Богородицалэн иконаезлы вӧсясько калыкъёс, православной калык вӧсяське вина юэмысь дугдытскыны турттыса, тамак кыскемысь, наркотикъёсын вырисьёсыз и мукет урод ужъёс, привычка, ӟучен шуом, тани та иконалы вӧсясько. Ӟеч мылкыдын, здоровье куриськомы ваньмызлы, нылпиослы но. Курим ке, нылпиос кылёзы татчы, озьы ик будозы, озьы ик куриськозы. Черкез вуоно арозь йылаз-пумаз вуттыны чакламын. Кайта Пугачёво кылдэм дырысен 100 ар тырме. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс улсын храм но ӧсъёссэ усьтоз. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чеберман арбериосты кылдытонъя «Ибырвесь» юрт вордӥськем нуналзэ пусъе. Толон Ижкарысь Эшъяськон юртын кибашлыослэн этноужъёсынызы нимысьтыз возьматон усьтӥськиз. Соин тодматскиз Анастасия Тутаева. Вашкалаос ибырвесьёсты сьӧд кужымъёслэсь утиськон понна нуллӥзы. Али нош таӵе арбериос нырысь валысь туала этномодалэн тодметэз луо. Ижкарын вашкала арбериослы выль улон кузьмало Василий Степанов кибашлы, Ирина Кондратьева суредась-эмальер но соослэн юрттӥсьёссы. Нам исполнилось 10 лет с момента получения гранта. Мы стали победителями конкурса проектов экономического развития Удмуртской Республики, проводимый Институтом стратегии развития региона. Первое признание наших работ мы получили в этом институте. Юбилейлы сӥзем возьматонын мастеръёслэн тужгес но синмаськымон арбериоссы люкамын. Ужъёс ыргонлэсь но анданлэсь кылдытэмын. Валтӥсь интыын нош вашкала амал, эмалез ӟырдатыса вӧлдон технологиез уже кутон. Ӵапак солы луыса котыр ласянь висъяськись тус кылдэ. Когда мы начинали заниматься, мы не знали, что всеми украшениями занимались женщины. Они лили, отливали, то есть они создавали какую-то идеологию, образ какой-то, сказку это создавали женщины. И мы, получается, продолжатели этого дела. Мы эмаль перетираем в ступках, как в старые времена. Очень долгий, долгий, кропотливый процесс, прежде чем появляется уже вещь уже. Её надо ещё потом почистить, она проходит несколько обжигов в печи. Кибашлыослэн ужан инъетсы финно-угор калыкъёслэн археологизы но этнографизы. Калык осконъёсты лыдэ басьтыса, авторъёс ужъёссылэсь кабъёссэс кылдыто. Кылсярысь, удмуртъёс оскылӥзы, шундылэн пусэз кужымез будэтыны но кырсь лулъёслэсь утьыны юрттэ, валлэн семья кусыпъёсты юнматэ. Шельтыртӥсь чеберъянъёс тужгес но вӧлмемын вал вань финно-угор калыкъёс пӧлын. Соос вал киръёс борды тупатэм кыӵе ке жильыосын, ветлыкы соос ӧжытак жын сёто, соин ик калык котырысь, адями котырысь улляло сьӧд кужымъёсты. Кибашлыослэн ужъёсынызы возьматон Ижкарысь Эшъяськон юртын толэзь ӵоже кыстӥськоз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гын сапегъёс шӧдске, матысь дыре кулэ уз луэ на. Шутэтскон нуналъёсы элькунамы куазь няськыт возиськоз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, кӧснуналэ кезьыт возиськоз на. Нош арнянуналэ 2 градусозь шуныт луоз ини. Шутэтскон нуналъёсы лымыялоз, арнянуналысен вордӥськонэ выжон уе сульпаськоз. Вордӥськонэ зороз, 4 градусозь шуныт возиськоз. Тол секундскын 15 метрозь пельтоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.